Kan insya Allah. Ini dulu. Dua, sebenar-benar diri Allah. Diri terperi Nabi Muhammad. Tiga, diri terdiri. Diri terdiri. Manusia terdiri dari mana? Dari Nabi Adam. Nabi Adam dari mana? Dari tanah. Tanah dari mana? Dari air. Air dari mana? Dari angin. Angin dari mana? Dari api. Api dari mana? Daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam sendiri jadinya daripada Nur Muhammad. Secara zahiriah lebih dulunya Muhammad, secara hakikatnya lebih, secara zahiriah lebih dulu Nabi Adam, secara hakikatnya lebih dulu Nabi Muhammad. Maka kita ini punya badan, punya roh. Kan dua. Punya badan, punya roh. Bapaknya badan Nabi Adam, bapaknya roh Nabi Muhammad. Maka badan butuh makanan, roh pun butuh makanan. Makanan badan, apa saja yang tumbuh di tanah, semuanya makanan badan, karena badan diciptakan dari tanah. Apa saja yang tumbuh dari tanah, semuanya makanan badan. Kelapa, alpukat, tomat, padi, semuanya makanan badan, karena badan diciptakan dari tanah. Roh bukan dicipta, tapi dihembus oleh Allah. Maka roh juga butuh makanan, tapi bukan alpukat. Apa makanan roh? Bukan martabak. Apa makanan roh? Bukan nasi. Apa makanan roh? Baca Quran, salawat, zikir. Itu makanan roh. Kita pertanyakan pada diri kita sendiri, banyak mana kita kasih makan? Hana payah tanyong Teungku. Neukira keudroe Teungku kan baroesa tiep kutimang 40 nyan 68. Meuseujid Cimeri beu, oh, bak kujak geuhen pruet tiep kubah. Allahu Akbar. Makanya payah tapeutimang-timang bak taduek. Kasih makanan badan, kasih makanan roh. Yang bermasalah di alam barzah, yang bermasalah waktu meninggal, rohnya. Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wahai nafsu yang baik, wahai roh yang baik, keluarlah engkau. Makanya, kasihlah makanan roh. Tiap malam, ibu bapak kan ada meunasah, salatlah, zikirlah, bersedekahlah. Na seumayang kan? Nah. Raya Jumat. Saboh watée tinggai seumayang, 72 boh laôt neuraka yue langue. Saboh watée tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang. 72 boh laôt neuraka yue langue. Bék lé laôt neuraka, neuk langue laôt kana yue lé. Han sanggob, maka jih bék tinggai-tinggai seumayang. Teungku teungeut lôn, jaga suboh paih poh 8, poh 8 seumayang suboh. Bôk keunoe-keunoe lom, "Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait." Keu lakoe, "Peue suboh inoe hat qada." Bék neuseuôt deungon seumayang bateue. "Man nama an sholati au nasiha falyusalliha iza tazakkaraha." Ureuëng teungeut, ureuëng tuwoe geuyue seumayang watée teuingat, maka inan kheueh wajéb qada seumayang. Mana nyang peugah hana wajéb qada, nyang peugah-peugah laju nyang qada, qada laju hai tamdawa lé donya akhirat kiamat. Meunan. Nyan, maka diri terperi, diri terdiri Nabi Muhammad. Alian diri terdiri Nabi Adam. Tanyoe jeuet bak Nabi Adam, Nabi Adam jeuet bak tanoh, tanoh jeuet bak ié, ié jeuet bak angén, angén jeuet bak apui, apui jeuet bak Nur Muhammad. Maka Nabi Adam sendiri jeuet bak Nur Muhammad juga. Makanya setiap watée Nabi Adam geupeuéh lam syeuruga, Nabi Adam geutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe Muhammad nyoe? Neupeuleumah bak lôn sigoe kiban Muhammad nyoe, sabab gohlom geupeulahé." Neukheun lé Allah, "Adam, gandengkan dua ibu jari gata. Gandengkan, jak lôn peuleumah." Sabab geulakée kalon. Keujeuet lakée-lakée kalon pato bak Nabi Adam phon. Keujeuet kana tengok sapeue-peue haba cit keuneuk beutôi lé tu. Hampah sagai, dah turi dah ureuëng nyoe. Plak, ya, baru badeh, badeh ikon beutôi gob. Nabi Adam nyang ka lakée kalon putôh phon. Ya Allah, neupeuleumah bak lôn Muhammad. Kiban Muhammad nyan, ya Allah? Kheun Allah, "Adam, gandengkan dua ibu jari gata." Geupeuleumah teuk. Uma neukalon lé Nabi Adam, taajub, cukup tari Nabi Muhammad. Maka neukeucuplah dua ibu jari. Neukeucup. Watée neukeucup, nyan keuh inan asal keucup dua ibu jari waktu mendengar azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka setiap mendengar kalimah asyhadu anna, keucup jari. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Keucup. Ke tangan, ke mata. Siapa yang membaca demikian, maka akan memberi matanya terang sepanjang hidupnya. Setiap mendengar kalimah asyhadu an, nah, makanya orang adzan yang baik-baik, yang bagus-bagus suaranya. Karena setiap su adzan iblih iplueng. Nyoe ureueng adzan ka iplueng iblih jak jingeuk. Hayya 'alas shalah. Ka iplueng iblih jak jingeuk. Soe adzan? Ureueng adzan ya galak tu. Allahu akbar, Allahu akbar. Lari iblih, lari syaitan. Karena su adzan lagak. Maka jih insya Allah adzan beulagak-lagak. Ya, hana meucéh meupanyang-panyang, hana meucéh, yang penting beulagak. Makanya yang merayakan hari Maulud Nabi, Nabi Muhammad itu mahal, bukan yang murah. Maka akal pada kita, waktu Maulud nanyakan pada akal, jangan tanyakan pada nafsu. Kalau nafsu kita tanyakan, tentu nafsu tidak mau maulud, karena nafsu itu keras. Kalau kita tanyakan pada akal, tentu akal disuruh maulud, karena akal banyak memikirkan karena kejadian kita daripada Nabi Adam. Innal insan minat turab, wa ala turab, wa ila turab. Innal insan minat turab, wa ala turab, wa ila turab. Nyang puka turab-turab dong nunggu ya. Manusia diciptakan dari tanah, diperjalankan di atas tanah, dikembalikan ke tanah. Innal insan minat turab, wa ala turab, wa ila turab. Manusia diciptakan dari tanah, dijalankan di atas tanah, dikembalikan ke dalam tanah. Hikmah tanah. Tanah itu rendah. Tanah yang paling rendah, tanah itu yang airnya tidak akan habis-habis. Tanah yang paling rendah, tanah di mana? Tanah yang paling rendah di mana? Tanah yang paling rendah pat? Hah? Tanoh punggong lah. Angka jeuet lam laôt hana habéh ie. Ureueng nyang udép rendah, ureueng nyan tak akan hilang keberkahan udép. Makanya cukup meurendah ureueng tanyoe. Hana ikheun teungku, hana beungèh teuh. Tajak bak keudè, pun buka bank, hana beungèh teuh. Hana, takot rendah ureueng. Ya, lam rumoh rendah. Tapajoh bu meurumpok ôk sineuk, hana meurendah. Keuneuk pajoh bu meurumpok ôk, ada lé ureueng. Di rumoh peue bang? Beuneung layang. Mai cam agoe, ada cam pi beuneung layang. Nyang kok gak ureueng agama, meurendah that ureueng. Meurendah. Hana ekstrem udép. Pinah aju. Oh, pane na, hana meunajis, oh, hana meunajis. Takheun boh gutèe tajeuruet. Tapi panyang man. Yang penting meurendah. Tanyoe suami bèk ekstrem, ureueng inong capek. Dari beungoh pun capek. Geubeudôh éh langsong keudéh bak mon. Teumanoe sinyak, nyang intat sinyak rumoh sikula. Alian woe inan lom, ka seumeurah lom, pel rumoh sampôh rumoh. Nyan tanyoe mantong meugrong-grong teungoh. Ié babah jeuet peuleueng jahé lam kasô nyan. Salah ureueng inong sabe-sabe. Capek ureueng inong, capek. Alheuh nyan ka seuleusai deh bak mon, ka seumeurah lom, alheuh nyan laén tan neumiet woe pel rumoh tagun bu segala macam. Sampai luho mantong gohlom piôh. Woe sikula aneuk miet tagun bu lom, nyang intat beuet segala macam. Alheuh nyan ka seupôt lom, seumanoe lom, nyang intat beuet malam. Alheuh nyan puwoe malam. Alheuh nyan ka geupok-pok ikeue TV, ka teungeut saboh. Ka seungab mandum ka poh 11. Barô keuneuk peureubah hareueng, ka iwoe sinyak saboh teuk. Sinyak thon jim. Payah geuteumé éh. Makanya sayang teuh ureueng inong. Jangan ekstrem, meurendah, kesalahan ureueng inong dimaafkan. Ureueng inong juga lagi demikian. Jangan ekstrem sama laki-laki. Merendah. Setiap suaminya pulang senyum. Hai Teungku hana lé goe, lidah deuh jeuet cit. Beri senyuman suami. Capek-capek suami cari nafkah, bawa pulang ke rumah. Meututoe nyang gét ngon lakoe, lôn boh ie. Ha, boh ie hangat, duek, na payah lôn cupet. Ka meunan. Nyoe kon. Nyoe hak beureuwoe. Iban ngon lakoe. Maka jih tanyoe beugét, meunyoe salah teutap salah. Lam rumoh pane na hana teupeh lakoe ngon peurumoh teutap teupeh. Kecuali saboh-saboh saho taduek nyang hana teupeh. Ha, makanya bèk ekstrim merendah. Ha, guru-guru mengajar murid merendah. Karena murid ini punya kesalahan, karena murid-murid itu anak-anak. Karena pemikirannya masih rendah, jangan dihantam dia. Ha. Dan murid-murid merendah dengan guru, pokoknya hidupnya merendah seperti tanah. Itulah hikmahnya tanah. Maka mudah-mudahan penyampaian malam ini menjadi keberkahan, menjadi ilmu, dan kalau ada kesalahan dan kesilapan, saya minta maaf, beribu-ribu maaf. Siapa yang mendengar malam ini, saya bukan sengaja untuk menyalahkan, mungkin keterbatasan ilmu saya, dan saya mohon maaf lahir dan batin. Dimaafkan semuanya. Alhamdulillah. Sebelum kita meranjak pulang, kita mendoakan dulu, mudah-mudahan Allah kasih keselamatan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأخواتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati nyang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara nyang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neubri beuseulamat iman keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya bandum gurée-gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru-guru kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang upat kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng nyang zalém keu kamoe. Neupeumeu'ah keusalahan kamoe, ya Allah. Neubri keu kamoe, ya Allah, até kamoe nyoe beugleh. Bék na teuiri sifeuet teukabu dengki ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuazeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Idfa' 'anna warfa' 'annal ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fuhsya'a waz zina wat ta'un waz zalim was sihir wal fitnah wal ujub wal tum'a war riya wat takabur wal hasud war riba wal jinayat wal munkar wal baghy والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا ومكاننا وأهلنا وأهل بيتنا، ومن قريتنا Meunasah Aceh، ومن بلداتنا، ومن بلد فلسطين خاصة، ومن بلدي، ومن جميع بلدان المسلمين عامة. إنك على كل شيء قدير. ببركة نبي محمد صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة شهر مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.